Velkomin í tíma. Í tímanum í dag þurfum við teygju til að binda við eitthvað stöðugt, aðra æfingateygju, svona æfingateygju hring og stól. Síðan gott að hafa vegg, vera nálægt vegg þar sem við gerum lokateygjur. Ok, við skulum byrja á smá upphitun. Byrjum á því að rugga okkur rólega í mjöðumunum. Alltaf gott að byrja æfingar á að rugga sér í mjöðumunum og finna hvort maður sé með ykkur síspennu á þessu svæði. Hvort maður sé herpa rassinn saman. Það getur prófað þegar þú ert að rugga þér svona í mjöðumunum. Prófa að spenna rassinn og fyndu hvað það er erfitt að hefa mjöðumunar. Gerir svo stóran hring með mjöðumunum. Og skiptum átt, gera stóran hring, mjúk í hnánum og skipta aftur og gera aðeins minni hring núna með mjöðmunum og reyna að vera alveg kjur hérna ofan. Og skiptum átt, finna reyfli erfið að snúa í aðra áttina, reynir á samhæfingun aðeins. Og fínt, veltu nú mjöðmagrindinni fram og tilbaka hérna undir okkur og svo út, sitt á hvað. Gott að þjálfa að finna hvar mjöðmagrindin er, hvort við séum föst með hana í þessa rátt eða hérna. Við viljum vera í miðstöðinni, þannig gott að þjálfa þetta hans upp, vera mjúk í hnjánum þegar við gerum þetta. Þú getur prófað að læsa hnjánum, þá finnur þetta sem maður svolítið hefur takmarkaða hreyfingu. Þannig að mjúki hnjánum eða veltu mjaðmagrindinni fram og tilbaka. Og annað þú veltu mjaðmagrindinni, þú ert hérna, veltu mjaðmagrindinni undir, þá spennist kviðurinn og þú veist að rassin út, þá spennist bakvöðanir. Stoppum svo í miðjunni, finna mjaðminn svolítið lausar, stoppum þar og setja rassin út og rétt úr sér. Finna í næja halda nokkurn veginn miðstöðunni á mjaðmagrind. Getum líka að kveikja á rassvöðmanum og ef þetta er erfiðara þetta hendur fyrir aftan hnakka og fínt. Gerum næst að við ætlum að snerta hérna innanvert á hælinn og hérna erum við hugsa útsnúningu mjöðminni, þannig ætlum við reyna að vera svolítið bein, þannig við erum ekki að hreyfa efri partinn líkamanum, hann er reyna að vera svolítið kjöru ofan og snertum innanvert á hælana. Og fínt, snertum hann utanvert á hælana. Gott eins að liðka mjöðminnar. Síðan þú snerta hérna innanvert. Og utanvert, sami fótur, innanvert, utanvert. Getur gert það hægt, getur líka prófa að gera hraðar. Þannig finnir bara hvað henta þér. Og fínt, skipta, snerta innanvert, utanvert, innanvert, utanvert. Og getur aukið hraðan. Og fínt, setjum hendur hérna á axlirnar og þeim olnbogar snertast og rennum við það tilbaka. Þannig herðablöðin rennar fram þegar olnbogar snertast og svo herðablöðin rennar aftur á bak. Aðeins að liðka brjóstbakið og hreyfa herðablöðin. Gefum þetta nokkur sinnum. Og fínt, heldum áfram með hendur hérna á öxlum og lyftum handleggjunum upp og niður. Og þegar við lyftum hérna upp reynum að halda mjóbakinu fyrir ekki að kyrru, þannig við erum ekki að sveifla okkur fram. Bara reyna að hreyfa öxlirnar. Stoppa svo hérna uppi, teygja úr sig og gera sig langan. Þannig hugsa upp með herðarnar og slaka á herðum og aftur. Upp með herðarnar og slaka, upp og slaka,
og upp og slaka og smátt og smátt að færa handleggina neðar. Komið handleggina hérna, reyna að hafa olnboga alveg beina, eða handleggi alveg beina en ekki beygja olnboga og renna fram og tilbaka með herðablöðin. Þetta alveg lúmst erfitt. 3, 2, 1 og slaka. Dúa létt í hnjánum, svo slaka aðeins hérna á höndunum. Það mjúkir. Þetta kraft frá fótunum, svo sveifla höndunum. Og fínt. Nú ætlum við að setjast, ímynda sér sem að setjast í stól. Og athuga hérna hvort að mjaðmagrindi sé í miðstöð. Er hún hérna? Eða ertu alveg hér, þannig fyndi miðstöðuna og rétt úr sér. Setjast í stól, halda, opnum yfir í aðra áttina og tilbaka. Opnum yfir í hina áttina og tilbaka og rétt úr sér. Og aftur, setjast niður í stól, prófum núna að fara upp á tær, niður og rétt úr sér. Og aftur, setjast í stól, upp á tær, niður. Og rétt úr sér, flott. Hællin í golf, táin upp. Dúum aðeins hérna, kom aðeins tegja aftanlæri svöðunum. Alveg beint bak, dúa. Dúa, dúa og dúa. Og skiptum fót, hællin í golf, táin upp, rassin út. Og dúa. Dúa, dúa, dúa og fínt, hristum aðeins fæturnar. Setjum annað fótur fyrir framan, fremur fótur beint, aftur fótur, þá snýsist fóturinn beint fram, ekki útskeið. Hann snýr beint fram, hendur með mér, höllum okkur fram, höfum fremra hné beint og réttum úr okkur. Og ég finnir þegar við höllum okkur fram, þá kemur góð teygja á aftanlæri sveðvan á fótunum sem fyrir framan. Líka smá jafnvægi. Flott, stoppa hérna, setur hendur út og halda. Og sami hendur og réttur höndum. Gerum nokkur sinnum. Og fínt, skiptu fót. Passa aftur fótur, það sé ekki útskeið, heldur svona beint fram. Þeirri pínu jafnvægið, hendur á mjaðmir, fremri fótur beinn og höllum okkur fram. Nokkru sinnum. Og góða teygju á aftanlæri svöðanum. Og stoppa hérna. Handlegginn niður og rétta úr og lófa saman. Réttur handlegginum og svo lófa saman. Rétta og lófa saman. Glæsilegt. Setjum hendur á mjaðmir, setjum annan handlegginn upp, hugsum upp, upp, upp og höllum okkur yfir í aðra áttina og fá góða teygju á síðunni. Gott að senda andadráttinn inn í síðuna, anda inn og blása frá. Skipta, teygja okkur upp, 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 upp og höll okkur yfir. Fá góða teygju hérna í síðuna, anda inn og blása frá. Einu sinni enn, örlítið hraðar, teygjum okkur upp og svo höllum okkur yfir og alla tíman eru að gera okkur löng. Þannig lengi sig og tilbaka, teygjum okkur upp, upp, upp og hall yfir í aðra áttina. Og gerum okkur löng og glæsilegt, spenna greipar fyrir aftur bak, draga herðablöð saman og svo höllum okkur fram. Og leifa handleggjunum að síga rólega niður í gólfið. Það var þyngdakraftin tókur og rétt úr sér. Smá í viðbót. Það ætlum aðeins að opna mjaðminn hérna framan. Svo ætlum við aftur annað fót fyrir framan. Aftur fótust í beint fram, ekki útskeif. Síðan ætlum við að velta mjaðmagrindin undir mig með því að spenna raskinnina á þau fæti sem eru aftar. Þannig að ég leiði spenna raskinnina hérna og gefur sem að teygja hérna í náran. Ef þú finnir ekki teygju, spennt þá bara rassinn betur og reyndar létta hans og aftur í fætinum. Halda þessu, tek sama handlegg og þeim megin sem ég er teygja á og opna yfir til hliðar.
og fer út teginu. Það eru ekki að halda voða lengi. Bara allan tíma spenna rassinn, tegja sig yfir til hliðar og tilbaka. Og skiptu fót. Annar fót fyrir framan, hinn fyrir aftan, passa fótu snúr beint fram, ekki útskeið. Velta mjaðmagrindin undir sig og spenna rasskinnina þeim megin sem eru að teygja, þannig aftur á fótur, þá finnir þið að rasskinnin spennt. Höllum aðeins frá og tegjum okkur upp. Tegjum okkur yfir og tilbaka. Tegjum okkur yfir og tilbaka. Eins og viðbót. Tegjum okkur yfir og tilbaka. Glæsilegt. Dúum létt hérna í hnjánum. Og næst verðum við í styrktaræfingar. Við ætlum að byrja styrktaræfingarnar sitjandi í stól og við ætlum að byrja á því að nota þennan æfingateygju hring. Klæðum okkur í æfingateygjuna, setjum hann utan hnén, skiptir ekki máli hvort það sé hérna fyrir ofan hnéliðin eða neðan, bara það sem þið er þægilegra. Hefum svona cirka mjaðmabreidd á milli, góða setstöðu og pressum út í hliðar. Passa að fara ekki upp á jarkana, reynum að halda iljunum þokkalega kyrrum í gólfinu. Þannig tökum 10 sinnum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Krossleggjum hendur eða nota hendur fyrir stuðning og ætlum að standa upp og setjast í teginni. Þrýstu örlítið hnjánum út í hliðar með teginna. Og við stöndum upp 10 sinnum. 1 og 2 og 3 4 5 6 7 8 9 og 10. Flott, hvíla aðeins, minn þetta tekur hérna vel í rassvöðana. Höldum áfram, pressum aftur út 10 sinnum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Stöndum upp og setjumst núna og villum taka 8 sinnum. Pressa út, krossleggja hendur. 1, og 2, 3, 4, 5, og 6, 7, og 8. Förum úr teginni. Finna að tekur hérna vel í, gott svona aðeins. Bytta hérna eða maður, þetta er mjög sársauka fullt. Næst ætlaðu að fara í kviðæfingar. Setjumst þá vel framalega á stólsessuna. Veltum mjaðmagrindin undir okkur, krossleggjum hendur, viltum halla okkur aftur á bak og reyna að láta baki snerta stólsessuna. Það sem þarf virkilega að passa er með þessi baki ekki fettu. Það er svona gott að setja svona svo heipóki eða í svona rækistöðu. Krossleggja hendur, öndum inn, blásu frá, tökum 10, 1, blásu frá leiðinu, 2 og 3, 4 og 5, 6, 7, 8, 9 og 10 halda. Hugsum að draga naflinn hérna í áttakvið og slaka. Ef þú tekur eftir því og þú ert að gera kviðæfingar að mynda svona strýta á kviðnum, þá þarftu að blása aðeins kröftulega frá. Þegar við blásum frá svona kröftulega, þá virkjum við betur djúpakerfið. Við viljum ekki að mikið strýta myndist á kviðnum. Og jafnvel þarftu bara að fara aðeins styttra niður. Gerum þetta aftur. Og 1 og 2
þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu og tíu. Halda, blása frá, hugsa að draga naflan inn í áttahryggnum. Þetta á aðeins að taka í og slaka. Krossleggjum aftur hendur, höllum okkur örlítið aftur á bak og hérna ætlum við að snúa upp á okkur til beggja hliða. Það sem þarf að passa hér þegar við snúum upp á okkur er ekki að rugga hérna, heldur að gera hreina snúningshreyfingu. Ok, halla sér örlítið aftur á bak og snúa til beggja hliða. Anda inn og blása frá hérna líka. Þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu og tíu. Flott. Næst ætlum við að standa upp og færa okkur á teginni sem er bundin í eitthvað stöðugt. Hér má nota stól til að styðja sig við ef þess þarf. Ég ætla ekki að nota stól. Þannig færa bara inn í hliðar, þannig að taka aðfærsluæfingu, styrki hérna innan lærisvöðvana. Fótur sem stöndum í á var alveg stöðugur. Þannig að eina sem hreyfist er fóturinn sem dregst af og til hliðar. Og við byrjum. Einn og tilla. Tveir. Þrír. Fjórir. Fimm. Sex. Sjö. Takta eftir hvort þá svolítið ekki alveg stöð í fótur sem stendur í. Níu og tíu. Förum með hinn fótinn ofan í, snúum okkur í hálfhring, tökum hinn fótinn upp úr og gerum alveg eins á hinni hliðinni. Þannig að draugum að og tilla. Einn og tveir, þrír, fjórir og fimm, sex, sjö, átta, níu og tíu. Snungur aftur í hálfhring, ekki fara úr teginni. Fyrir með hinn fótinn núna ofan í. Næst ætlum við að pressum fótinn út og fótur sem stöndum í er líka alveg stöðugur. Þessi æfing getur oft reynst erfið fyrir þá sem eru mjög slæmir í mjöðmanum. Þá er jafnvel gott bara að sleppa teginni. En prófa ykkur endilega áfram. Þannig byrja að pressa út. Einn og tveir, þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu og tíu. Skiptum átt, snúum okkur í hálfhring og pressum út. Einn og tveir, þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu og tíu. Flott. Klæðum okkur úr teginni og finn ég að tekur svolítið í fótinn sem maður stendur í. Þar eru líka vöðvarnir að vinna stöðuleika vöðva mjaðma. Þannig að þeir eru bæði að þjálfa hreyfivöðvana hérna og líka stöðuleika mjaðma. Þetta er góð æfing. Við komum næst aðra æfingateygju og nú ætlum við að taka æfingu sem köllum T-æfinguna. Það má gera hana upp við vegg, hérna ef manni finnst það þægilegra, það má líka gera standandi hérna. Þannig að alveg handleggir beinir, draugum teginn út eins og ég gera T og tilbaka. Hugsa um herðablöðin og þetta renna fram og tilbaka. Og tveir, þrír, fjórir, fimm, sex, sjö, átta, níu
Og tíu. Flott. Leggjum teina frá okkur. Hérna. Komum okkur hana upp að vegg. Höfum fætina hérna vel frá. Og síðan ætlum við að setja þetta niður eins og setja þetta í stól. Setja þetta í svona cirka 90 gráður. Nýja fara ekki fram fyrir tær. Þannig að finni þægilega stellingu og ætlum við að halda hérna í 10 sekúndur. Ef þú getur ekki haldið í 10 sekúndur, þá bara færðu upp. Geta haft hendur hér eða hendur nefnir síðum. 5, 4, 3, 2, 1 og slaka. Hvíla vel á milli. Þetta reynist mörgum mjög erfið æfing. Hérna erum við, þetta er ísometrisk æfing. Það því að vera kyrr, þá skiptast, þá virkir alla vöðvaþræðina. Setjast aftur niður. Og heldum 10 sekúndur. Þegar við hreyfum vöðvann frá beygju og rétta, þá skiptast vöðvaþræðinir á að virkjast. En í þessi ræmingu, þar sem er alveg kyrr og vöðvinn spennist, þá virkjum við vel alla vöðvaþræðina og kveikjum vel á vöðvanum. Og rétta. Gott að strjúka lærinu milli. Tökum í þriðja skiptið. Setjast niður. Í cirka 90 gráður. Ef þú getur það alls ekki, þá ferum við alltaf bara ofar. Og halda. Markmiðið geta haldið hér einn daginn 20-30 sekúndur, jafnvel lengur. Og rétta úr. Gott að hrista á milli. Höldum okkur í eitthvað, lyftum okkur upp á tær, hafa þungan á tá 1 og tá 2. 10 sinnum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10, stoppa hérna uppi, lyfta öðru fætinum upp og síga niður, gerum þetta aftur, lyftum okkur tær, lyfta öðru fætinum upp og síga niður, upp, lyfta og síga niður, upp, lyfta og síga niður, skiptum fót, við þurfum upp á tær, lyftum hinu fætinum upp, síga niður, upp á tær, lyftum öðru fætinum og síga niður. Og síðan niður. Flott, hristum aðeins, kálfana og tökum 10 sinni viðbót. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Flott. Tökum 1 sinni viðbót að sitja við vegginn. Það er svo góð æfing. Fætinni frá. Og setjast niður, 90 gráður ef þú getur og við ætlum að halda. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 og rétta. Og aftur. 10, 9, 8, 7, jafnvel dýpra núna. 6, 5, 4, 3, 2 og rétta. Flott. Síðasta æfingin, styrktaræfingin, er hliðarplanki. Seinna í tímanum munum við síðan fara á dýnu og æfa hliðarplanka þar. En það byrja hérna upp í vegg. Það sem við þurfum að passa er að olnbogi og axlaliður séu í beinni línu. Við viljum ekki hafa olnbogann fyrir ofan axlaliðin. Það getur verið ómikið álag á axlina. Þannig að svona nokkurn í beinni línu. Förum hérna aðeins frá. Réttum hérna úr okkur, hann er eins og bara bein lína og finnum ekki með spenna hérna í síðuna. Og við ætlum að halda. Ef þetta reynir rosalega á axlaliðin, þá bara halda styttra í einu. Það er misjætt hvernig vel þetta fer í axlarnar fólki. Flestir þola þetta ágætlega. Og skiptum hlið. Öxl og olnbogi er nokkurnið í beinni línu. Líkaminn er alveg beinn og halda. Finna jafnvel fyrir síðunni, það kemur spenna hérna í síðuna. Og skiptum aftur hlið. Nú ætlum við að gera alveg eins, passa öxl og olnbogi í beinni línu. En nú ætlum við að gera það öllítið erfiðara. Ætlum við að lyfta öðru fætinu frá. 5 sinnum. 1, 2, 3, 4,
5 halda og skiptum hlið og við lyftum 1 2 3 4 5 halda flott nú hefur lokið styrktaræfingum og ætlum næst að færa okkur yfir í teygjur fyrsta teygjuæfing sem við ætlum að gera að teygja aðeins á aftan lærisvöðvanum fínt að finna einhver upphækkun eða nota bara stól setjum fótinn upp á mjaðmir snúa beint fram beint bak kreppum við aðeins ökklann og förum niður þangað við fáum teygju og þegar við erum kreftan ökkla þá finnum við að teygjan kemur tiltölulega fljótt annars sem gott að gera að þegar við erum í teygjunum þá ætlum við að hægja á andadrættinum þá ætlum við að reyna að anda bara inn og út nefið prófa síðan að rétt úr ökklanum og kreppa sitt á hvað kreppa og rétta kreppa og rétta kreppa og rétta hérna erum aðeins að hreyfa við stóru tauginni taugin sem kemur úr bakinu fer gegnum rasskinnina og niður í fót réttum úr okkur öndum inn blásum frá með nefinu og förum núna aðeins dýpra og þú ræður hvort þú hefur kreft á nökkla eða rétta rist anda rólega hérna og skiptum fót beint bak mjaðmir snúa beint fram kreppa ökkla og höllum okkur niður þangað til að finna fyrstu mótstöðuna halda þar anda rólega og rólega byrja að kreppa og rétta á ökklunum og fínt réttum úr okkur ræði hvort hefur kreftana réttan ökla núna og förum aðeins dýpra inn í teygjuna flott, skiptum aftur fót snú núna aðeins á hlið og ætlum að teygja hérna innanlærisvöðunum þá ætlum við að halla okkur aðeins fram þangað til við finnum teygja hérna innanlærisvöðunum hér getur gott að vera að kreppa ökklan örlítið og gott aðeins að dúa ef þú ert mjög liðug eða liðugur þá beygir hnéð aðeins og fer ég aðeins dýpra og ef ég sé mjög liðug þá gríp ég í tærnar á mér með höndunum og skiptum fót snúum á hlið rassin örlítið út og fá milda teygju innanlærisvöðunum gott að kreppa ökklann og aðeins dúa og fínt setjum næst núna annar fótinn upp á stólinn en ef þú ert liðug þá gott að setja hnéð hérna upp á sessuna og grípa hérna ristina og þegar við erum að teygja hér á framalærisvöðunum þegar meins er að teygja þá ætlum við að spenna þá raskinn þannig við opnum mjöðmina vel að framan mjög oft það er alltaf að gera þetta svona hvíla fótinn upp á þá get ég einbeitt mér að því að opna mjöðmina framan ég vil ekki verið í þessari stöðu þannig alveg bein í baki og bein lína hérna frá mjaðmakambi og fá fótlegg spenna raskinnina og slaka, ekki skipta fót nú ætla að prófa að beygja hérna fótinn eða hnéð og reyna að láta hælinn snerta raskinnina gera þetta rólega hérna gæti maður krampað hérna maður að styrkja hreyfiferilinn passa að halda mjóbakinu kyrru bara beygja rétt að hnéð rólega og grípa sér aftur meilina og fá betri teygju flott, skiptum fót setja fótinn upp á stól sessu getur verið nógu verið hér og spenna rassinn eða grípa meilina og spenna raskinnina þeim megin sem að teygja og með að minna vel opna halda og anda rólega inn og út nefið
Flott, og síðan ætlum við að setja sköflungin niður í sessuna og beygja og rétta úr hnénu. Passa að fara rólega með að gæti krampa í aftalærisvöðunum. En hérna erum við að styrkja þegi fyrirlinn. Passa mjópa að geða sig ekki að missa það í fettu hérna. Og grípa svo aftur ristina og auka teygjuna hérna. Spenna rassinn þeim einn sem að teygja. Fínt. Hristum aðeins fæturnar. Færum okkur aftur upp á veggnum. Gott að snúa að veggnum, setja annan handlegginn út og opna. Mér finnst betra að hafa fótlegginn sem nær veggnum fyrir framan. Þannig að ég snúa mjaðmagrindinni beint fram og mér skoðum betri teygja á brjóstvöðan og líka hérna eins og skákviðvöðana. Hérna ætla að passa rifin vísinn niður á við en ekki hérna upp á við. Þannig hérna að hugsa rif niður á við. Við vil kannski spenna aðeins rassinn þannig sé ekki á fettu í mjóbakið. En brjóstvöði og skákviðvöðvar sem líka hérna þeir tengjast saman í sameiginlegan bandvef. Þannig að hérna eftir að tegja á brjóstvöðunum og örlítið á skákviðvöðum í leiðinni. Anda rólega, senda andardráttinn inn í rifin og skipta. Snúa veggnum, setja annað handlegginn út, snúa og setja þá fótinn sem er nær veggnum fyrir framan. Láta rifin vísa niður á við. Staða handleggs. Skiptir ekki alveg öllu máli, fyndu bara þessi þýfist þægilegast hvort þú vilt hafa handlegginn ofarlega eða neðarlega. Hugsum senda andardráttinn inn í rifin. Hægt og rólega. Og fínt, hristum hendurnar aðeins. Spennum greipar fyrir aftan bak. Drögum herðablöðið saman, lyftum bringubeininu upp í lofti. Hugsum að þessi lyftið hátt. Og svo höllum við okkur fram og látum handleggina síga niður í gólf. Og fínt. Gott svona aðeins að sveifla höndum rétt inn í lokin. Glæsilegt. Nú tíminn lokið og vonandi hefur gengið vel.